Сказала, если я буду делать свой концерт, я его не сделаю юбилейным, я его подарю моим любимым людям. Это вам. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ Сапиаты Залинӕйы юбилеон концерт. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ юбиляр бахъӕлдзӕг кодта йӕ зарджытӕй фортепиано ӕмӕ гармоныл цӕгъдгӕйӕ. Бӕрӕгбонон изӕры сценӕмӕ рахызтысты паддзахадон ансамбль «Симд» йӕ ног кафтимӕ, афтӕ ма Цхинвалы администрацийы цур ансамбль «Ирон». Юбилейон концерты ма хайад райстой сфӕлдыстадон къабазы кусджытӕ. Уыдон музыкалон проектты сценӕйыл иу кӕнынц иумиаг аивадыл кусгӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада Саппиаты Залинӕйӕн загъта дарддӕры сфӕлдыстадон фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ ирон культурӕйы стыр ӕнтыстытыл нымад кӕй цӕуынц. У Залины точно так же, как сегодня был юбилей, я еще тогда, работая в средствах массовой информации, написала про нее статью. И она начиналась так. Наверное, она могла появиться на свет только в первый день весны. Эта фраза, это предложение, оно ей очень понравилось, она часто это вспоминает. И на самом деле эта женщина у меня ассоциируется с весной. С весной, которая иногда удивляет нас непогодой, но вместе с тем обилием солнечных дней. Браво, браво! Ну и главное, что бы я хотела тебе пожелать, как министр культуры, это творческих успехов больших, потому что твои творческие успехи, они неизменно связаны с успехами национальной культуры. Сценӕйыл ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хады сӕрдар Тыбылты Леонид. Концерты райдианыл зыны диссаджы изӕр кӕй уыдзӕнис ӕмӕ ацы изӕр мах сымахимӕ иуылдӕр кӕй бахъуыды кӕндзыстӕм ӕмӕ йыл кӕй цин кӕндзыстӕм нӕ царды мидӕг бирӕ ӕмӕ бирӕ рӕстӕджы мидӕг. Уымӕ мӕ Залинӕ ис абон мӕнӕ сценӕйы. Ӕмӕ йын ӕз стыр бузныг зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдта абон хӕрдӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй кӕй бацыдтӕн, ууыл ӕвӕццӕгӕн ничи дызӕрдыг кӕны, Залинӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ дызӕрдыг. Саппиаты Залинӕ алы аивадон номырыл дӕр ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ, уый у цымыдисон ӕмӕ ӕгӕрон курдиаты хицау адӕймаг. Сценӕмӕкӕсджытӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ары йӕ музыкалон архайды фӕстиуӕгӕн. Артистӕн та йӕ алы юбилей дӕр у фӕстӕмӕ йӕ куыствӕдмӕ акӕсын ӕмӕ ног ирд проекттӕн бындур ӕрӕвӕрын. Йӕ аивадуарзджытӕн та Сапионы юбилейон концерт уыд йӕ курдиаты руаджы сын ӕхцонхӕссӕг уысмтӕй бахъӕлдзӕг кӕна сӕ зӕрдӕ ӕмӕ йын уыдон та табуйы нысанӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕной. Мӕ ӕз хӕдзарӕй куы цыдтӕн, уӕд цыдтӕн бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы бӕрӕгбонмӕ бакастӕн. Стыр ӕхсызгондзинад, стыр ӕхцондзинад райстон абон мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ адӕммӕ-иу фӕстӕмӕ куы акастӕн, уӕд алчидӕр уыдис тынг райгонд абоны концертӕй. Изӕр нын тынг уӕздан Мӕ рӕсугъд бӕрӕгбонон концерт фенын кодта Соппиты Залинӕ. Цӕгӕдӕр цымӕ мӕнӕ куыд загътой залы, чи поздравлять кодта, уыдони алчидӕр, зӕгъгӕ, куы не рцыдаид Дзӕуӕджыхъӕуы ардӕм Соппиты Залинӕ, уӕд нӕ Ирыстоны аивадмӕ, культурӕ фӕстейӕ баззадӕт, уый гӕнӕн дӕр нӕй зӕгъӕн, фӕлӕ бирӕ кӕй размӕ кодта, уым дзырд дӕр нӕй. Просто жизнь не может ждать, она бежит, теряя ноты, Словно юный беззаботный музыкант. Ну а куда? Плиты Яна уыдта Талюна, Остаты Зауыр, информацион рауагъдабон.